Selamat pagi di Kiara Condong. Hai, selamat pagi di Kiara Condong. Hari ini seperti biasa saya mau naik kereta api lagi. Tapi saya berada di stasiun Kiara Condong di pintu utara. Hari ini saya ada request pertama kali naik kereta api Galunggung yang sempat diluncurkan pada bulan Januari ya. Oke, kereta api Galunggung. Hari ini saya berada di stasiun Kiara Condong bagian utara. Akan jalan-jalan naik kereta api Galunggung dari stasiun Kiara Condong tujuan akhir stasiun Cibatu. Dan bagaimana perjalanan saya naik kereta api Galunggung dari stasiun Kiara Condong tujuan akhir stasiun Cibatu. Dan kita nikmati perjalanan saya di pagi hari. Oke, selamat pagi di stasiun Kiara Condong. Hari ini saya berada di stasiun Kiara Condong. Persiapan naik kereta api Pangandaran dari stasiun Kiara Condong ke stasiun Cibatu. Ayo langsung aja, jangan banyak ngobrol. Nikmati perjalanan saya bersama Mas Jelly. Sekarang saya berada di kereta api Galunggung. Keretanya sebentar lagi mau berangkat pukul 06:00. Pagi hari ini naik kereta api Galunggung tidak cukup ramai. Hanya saja tadi ramai di awal masuk. Oke, gak usah banyak tanya, langsung saja kita lanjut perjalanan ini naik kereta api Galunggung. Dan kita mulai dengan berdoa. Selamat menikmati perjalanan pagi bersama Mas Jelly.
Ya, selamat pagi di Nagreg. Seperti biasa, saya mulai semangat di pagi hari ini. Saya berada di kereta api Galunggung, tunggu bersilang dengan kereta api Malabar dari stasiun Malang tujuan akhir stasiun Bandung. Saat ini saya nunggu kereta api Malabar dulu untuk persilangan pertama, kereta api Galunggung dengan kereta api Malabar di stasiun Nagreg. Pertama kali naik kereta api Galunggung dari stasiun Kiara Condong tujuan akhir stasiun Cibatu. Saya memilih perjalanan ini naik kereta api Kiara Galunggung sampai stasiun Cibatu, dan kita nunggu kereta api Malabar melintas langsung stasiun Nagreg. Selamat pagi di stasiun Cibatu. Hari ini saya sudah tiba di stasiun Cibatu. Saya tidak dapat persilangan kereta api Mutiara Selatan di stasiun Cibatu. Saat ini saya berada di stasiun Cibatu, stasiun Leles.
Sekarang saya berada di stasiun Cibatu, akan menunggu kereta api Mutiara Selatan dari stasiun Malang tujuan akhir stasiun Bandung. Dan setelah itu saya mengakhiri perjalanan sampai stasiun Cibatu. Oh ya, sekarang kereta apinya Mutiara Selatan akan melintas langsung stasiun Cibatu. Oke, di sini saja ya untuk perjalanan saya naik kereta api Galunggung dari stasiun. Tunggu bersilang dengan kereta api Mutiara Selatan. Tunggu bersilang dengan kereta api Mutiara Selatan dari stasiun Malang tujuan akhir stasiun Bandung. Sampai jumpa di video trip selanjutnya. Bye.